Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Februari 2017 roibaror hóbor. Añí Ruh Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Bormar dui lombor raza Min Sui aikká faicce dé éçe Rohingya ókkol loi sowal jowab. Mongdur uttore Londongor Gerekkalir Sirafarar mazé Rohingyare zulum goijjé military. Bormar gormene Rohingyare name recycling gorer buli hoi zulum gorer dé inore tíya gorai buli hoi bútottu aró beci gorer. Arkanot asé dé Rohingya ókkol Borma gormenor pabondir zoriya lorasora gorí ham horos gorí hái no farer dé yíanor uore beci musibotot asé buli aré zanaiyé. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Arkanor cántilla buli hoiyaré komicon baindé dé Bormar dui lombor raza Min Sui liyaré thím íba 17 tarikor din aikká for IDP kemor mazé asé dé Rohingya ókkol loiyaré miting goijjé. Foila cúrur mazé hítara sowal goijjé, yá baade uggúa Rohingya zibar nam Rohingya Abu Bakr Siddik, híbaye juab diyé dé muútor, yá baade lasottu Arkanor ótfaiye thím íbaye Rohingya hoóde íba honnúa, ar Rohingya hoóde íbaye saádde ki, Rohingya hoóde íba hoddúr age dekédde yían Rohingya Abu Bakr Siddikor juabottú fai baade polotik sowal buli hoiyaré hotáre furai diyé, mogor polotik tará goijjé, juab ziyán Rohingyaye diyé yían nizor Rohingyar dhayarittú diyé dé yían sobut óiye. Foila cúrur mazé Min Suiye hotá cúru goríbar agottú ziín Bormar mazé táke dé manúic asé, híinottú Bormar kanun mana foribóu, Bormar hókumotor hotár bútore táka foribóu, hén hoiyaré hotá cúru goijjé, zeçé Barkulor manúic hodunor hotá tuáñra fúniyaré, tuáñra hítarar hotár mazé nozaiyó, duk tará nofar, tuáñra foódde, tará cántir mazé asé, ziyán tará hoór yían tuáñrálla bekar, ziyán Bormar gormene hoór yían tuáñrálla hazor cis, hén hoiyaré cúru goijjé. Yá baade añárar thím íba Mongdur mazé yar agottú accíl dé mamala ókkolóre ehón hom ói zargói, tíya gorá féler aste aste. Héndilla hár zaga ókkolor mazé zai zaiyaré cántire aní dibou, zeçé tuáñrattú kanun mana foribóu, tuáñrattú fúna foribóu, ar tuáñrattú zodi aré cánti soódde óiye dé óile NVC kard luwa foribóu, hén hoiyaré híanoré muda mari diyé. Hé dunor mazé Rohingya Abu Bakr Siddike kuecen goijjé ziyánor juafor mazé polotik sowal buli hoiyaré honó juab node. Foila cúrur mazé Rohingya Abu Bakr Siddike ekkán janab Ukuni Abdul Goni sábore cóhid gorí felaiyé dé híanor babote sowal goijjé. Yá baade arekkán goijjé dé, tuáñra Arkanor cántilla ham goródde iín honókkán hamor mazé nuaiyédde, sirif añára ziín así híin Barkulottú aiccé buli hoiyaré, añáráre ekkán tuáñra ziyán elzam diyó, yían elzam zodi rakódde óile honódin Arkanor cántilla tuáñra ham gorí sekses noóiba. Ziyánolla tuáñrattú zodi endilla gorá foredde óile ziín Rohingya ókkol asé hítarar histri loiyaré dola gorí duniyaré gobá banaiyaré zodi añára cúngi dé óile zindigi bór añára tuáñra ziyán hoór yían kobul goríyum. Zodi añára naingói dé óile añára ziyán sair hían diya foribóu, tói bade Arkanor mazé cánti aibóu dé hén hoiyaré muútor juab diyé. Dola yá baade arekkán kuecen goijjé dé, Bormar mazé raza honnúa dé yíano hoi nofari, hókumot hone gorédde yíano hoi nofari, hár ekkán ham goríyaré aiyé hone gorédde, hone gorédde iín sailé Ma Bata 969 guruf ókkol ziín asé híine zendilla noforoti tokrir ókkol gorí gorí fosatore banai de, yián hókumote hoi fadi baade yó honókkan ekcon mazé noza, ziyánolla Bormar raza honnúa de yiáno añára hoi nofari, en hoi hoiyé. Ziyánolla fottí uggúa Rohingyattu héndilla juab donor mazé, ziyán Rohingya, Rohingya hoóde híine nizor hókolla musibotoré bol banaiyaré tíaiyé de híyan sobut don. Mongdur uttore Londung Gerekkali hoóde híyanor baziyaré mura hañsar mazé hokkán gór asé. Gór híinor mazé giyé de raitta binna fójor ottót 10 zon foijjonto militari gór híinor mazé góliyaré foila cúrur mazé doroza báñgi fottí ekkán góror mazé góli zedún góror hoós suor accíl, mal doulot accíl, sáf goríyaré báñgi felaiyé, félai diyé, yá baade hoós suor furai di felaiyé. Militari góille de októr mazé Rohingya ókkol dhoraiyaré beggún ekkattha ói gilgói. Yá baade militari zendilla mone hoó héndilla goríyaré hoós góror sóru saman ziín accíl ín beggún furai di felaiyé, nuksan gorí felaiyé. Yá baade manúic ókkol binna sóre ham goitté zaibolla góror mazé ziín rañdá-baçá gorédde bát faní asé, híinor mazé fecáf gorí diyé, yá baade aró deccé fatila góror sóru saman ziín accíl iín saaf goríyaré báñgi súri hótom gorí félaiyé. Yar agottú yó héndilla fara híinor mazé síra síra Ruáingga ókkol ziín táke híinor mazé góliyaré héndilla zulúm goijjé. Ehón gorát asé dé hían farar Ruáingga ókkolé zanaiyé. 9 Októbor baade lótiyaré Mongdó Busidong Rasidongor mazé zibá militariye Ruáingga ókkolóre operecon goijjé, ehón híba tíya garaiyé buli hoiyaré nemre cénleng gorídde híin añára tíya garai félaiyí. Yá baade karfiu añára thaim homai di félaiyí. Ehón manúic aáza gorí farer hén hoiyaré duniyar muúntu Bormá gormene ziyán pec gorér yían bilkúl bebuniyad, golot, yían beggúa dhoóñr bicí aró polothík. Bormá gormene Ruáingga ókkolór sáñte kélar, zibá Arkanor mazé ehón Bormá Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla ekkán ekkán torika ókkol hítara banai raikké, héçe bútore yían ekkán torika, zendila hítara Mongdó Busidongor mazé mamala ekkán óiye dé thaimor mazé añáráttu kessú zulúm gorá giyé dé, yá baade mamala hól ói zaile goi honó zulúm no tákibo, añára héndila no gorí, hén hoiyaré duniyar muúntu pec goríbolla ekkán rasta banaiyé, ziyánoré fottí uggúa Ruáinggattu yían zendila hítara hoór héndila no, yían aró bútore ehón zulúm agottú aró bicí gorédde hían hár uggúa Ruáinggattu duniyar muúntu pec goríbolla bóliyaré zimmadari boinné. Ehón Arkanor mazé asé dé Ruáingga ókkol beca-beci hána fina loiyaré dukkór mazé fori giyé goi. Bormá gormenor pabondir zoriya niyoli góli ham horos gorí no farer, ar honókkán rizik hítarattú sáf gorí bono giyé goi zoriya accíl dé hían, zeén két kala goittó dé ítara két kala gorí no farer, áilla zilla accíl dé ítara ál zal gorí no farer, ziyánolla beggún neddhilla ói giyé goi. Ehón ziín gorib guruba norom manúic ókkol asé, hítarar sáñte beca-beci zindigi guzara gorá foredde yían zanaiyé. Hás gorí Mongdór uttore ehón Ruáingga ókkol beca-beci hána fina loiyaré dukkór mazé asé, ziyán tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóttu fottí niyacé niyacé hítarar héyal gorón, zindigi nizor zimma bone, zodi dilor bútore zomir zinda asé dé óile, yá baade aró zodi maa baf bái bon hísafe hók ada gorá foredde óile, búkko dé hían Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóttu bicí dure tákon sa bóliyaré uggúa Ruáingga zodi mahér bondaye hoiyé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.